Iyo, Kang. Ko carito do kini dah, wak. Ko carito. Carito-carito artis wak. Tau lah. Urang ka lauik, misalnyo bajalan ka lauik, jalan ka lauik tu, misalnyo dibalah lauik. Ha, jalan ka lauik, entah kayak apa. Kapal malah. Urang tu nyo ado ciri-ciri nyo, bukan di lauik. Pakai akuarium. Jalan ka lauik balahnyo, atau pakai kaco. Pakai kaco nyo bajalan ka lauik tu. Pakai kaco nyo bajalan tu. Sudah tu, ado cek lai carito. Ado santo tu sidin, sidin. Gitu. Ado bisa jalan ka lauik tu. Bajalan ka lauik tu. Iyo bajalan den, badan. Yo, cubo baa. Tunggu di telepon di kapa. Oh, pakai kapa jadi ni, cak. Kan pandai urang tu, cek ni kan. Eh, pakai kapa jadi, cak. Kan pandai urang tu, cek ni kan. Tu baa caro jalan ka lauik? Kalau ka lauik, pakai akuarium. Pakai akuarium, pakai kaco. Tu nampak lah ikan ni. Ikan lah, ikan lah, kadang ikan lah. Ikan puyuh tu. Ikan puyuh main, eh? Iyo, ikan puyuh main, eh. Ikan apo yo? Ikan akuarium jadinyo. Ikan akuarium jadinyo. Ini carito rokok apo kini? Rokok Samsu yang terbentuk, wah. Pun pendek lah sisok, pendek sisok ini, Pak. Bara bungkuih tadi, Pak? Bungkuih tadi. Bara bungkuih? 20.000 bungkuih. 20.000. Kalian yang sabulan bara, Dang? Aduh. Sabulan kali 20 bara? Hah? 600. Iyo, 600 kali satahun. Dapek lo oto ciek urang kumpul tu, gitu. Oto ciek dapek lah. Iyolah, lamak lah, lamak rokok, aia pejuang kan dapek oto tu. Oto gulai pejuang dapek kan? Iyo, kuntu limo bisa. Ah, bisa. Macam, itulah, bapikia lu. Caronyo. Macam. Iyolah, pakai apo nyo, ambiak jo itu rokok tu kan. Ambiak itu rokok tu, ciliak-ciliak bayang, kalau tu kentong ka apo tu, ka talingo urang tu. Ciliak bayang, oh iyo, tu dibaka, mangapo ado baka, katonyo kan. Macam jambun pun talingo tu, so. Ambiak talingo. Tabaliak rokok bini, alah, kama, lapangan nonton tabaka. Abu tabaka, wah. Untuang tabaka rokok tu, alah. Rokok Samsu tu, ah. Lah, baru rokok tu lamo Samsu tu dah. Cubo tes, cubo tes, kan. Kita apa sih begini? Asuh ko lain rokok Samsu, lamak nasi tu. Rokok yang lamak ni Sampurna. Padahal asuh. Iyo, Sampurna. Ati buek kopi sungai kan. Iyo. Ado carito urang karajo bangunan urang tu kan. Si Dan ciek, Santo ciek. Dan. Tukang. Tukang. Tukang dan pandai. Tu rumah ni. Adi. Cek rumah ni, jadi, iyo bana tukang ko juo, nah, cubo lah, cubo. Cubo ni, bang, tadi, ado pantai tu, lah. Pasti si Dang ni pai tantu rajo kan. Dan pai lo, kama tu, Dan, dan pai talu. Dek sabanta, rajo ni, rajo ko, kan. Oh, tukang, tukang. Nah, wajar ko. Kalau wajar, cari urang. Ruponyo ndak inyo nan ngarajoan tu. Alah, dipanggia urang tukang ali, tukang tu. Alah. Iyo, ado nan picuah jo. Nah, kadang-kadang otak tu nyawa, urang preman ajo kecek. Padahal preman dio baca tu. Awak ni otak. Tu urang tukang nan ado lain dio. Nah, itu. Urang apo, urang Medan. Pandai lah, lamo di Padang. Lamo, yo, yo, di Padang. Di Padang, dah lamo di Padang. Pandai tu, di Padang lah. Agak lucu saketek di Padang tu. Wah, di matang lucu, Padang tu. Iyo, ado lucu saketek, anak jaleh tu, Padang, baso Padang lo. Urang baso Padang, awak indak. Apo tapi taliang lah pasal itu, aku. Gila, taliang lah dah. Iyo, Samsu dulu kan, baso Padang. Lah, baso Padang. Mancing, Wak? Di ma mancing? Di, apo lah, danau Pinang, danau aia Pinang. Ikan ndak labang-labang tu, Dang. Dia pamakan ikan tu. Eh, ado mancang patang situ, dapek ikan puyuh. Oh, ikan puyuh urang dia, wah, godang ni. Godang puyuh bukan makan. Apo, bos? Godang puyuh manga, godang puyuh. Ih, puyuh, bos. Ih, oh, kayu diangkek tu, ayo. Jadi, kalau puyuh tadi tu, kayu diangkek dia nyo, alah. Kayu diangkek dia. Bengkok-bengkok aja kan dia. Ayo, kayu diangkek dia nyo. Ikan tu, ikan tu tadi tu, woi, dak dia nyo. Kayu diangkek. Ah, dia lampung urang tu. Samo sia main ciang? Ah, patang di bagawan tu. Ciang ka Minang nyo, dapek ikan gadang dek nyo. Macam liak, pokoknyo ikan ni kayu diangkek. Kayu diangkek. Amak patah tu jalan di bae. Iyo, ini pacik dia narik. Aku kan, patah, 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 patah. Eh, masuk lah, masuk lah. Masuk ke dalam, angkek. Iyo, kadang, ah. Caliak, caliak, caliak lu. Kayu diangkek. Kayu diangkek, dah kan. Dah bawa dia ke, tak ada lah, lancar tadi tu. Agak sakit kulit galak tangan tu. Iyo, habis lah galak urang tadi tu. Kayu jadinyo. Nyo, cacik-caciknyo masuak dalam, diangkek tu. Kan kareh menarik tu, parik tu. Ha. Masuak dalam, masuak dalam diangkek deh. Pura-pura angkek tu. Jadi, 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 jadi. Ya Allah, kayu punyo, kayu diangkek. Bapangan kayu tu, Bang. Ah, kayu dibaka, kayu tu jadi kekal. Oh, oh, kan. Ya Allah, kayu tu baka lah itu. Mulai dah latak tu manyampik dia baka, ya, bantuaknyo, kata urang itu, kata urang, ikan, baka ikan, kalau tidak ikan, dah baka kayu, baka kayu. Mana, Bang, dia kayu tu pakai japanggu, ya? Iyo, Pak. Indak, kalau banggu sakik lah pinggul urang nyo, kalau banggu itu. Tetap je lah pinggul duduak. Yang duduak pinggul tu, ambiak durian. Makanyo, Cik, baru sanang duduak. Durian ambiak. Makan dah entak gitu pinggul tu. Badarah kamu deh. Iyo, dia entak pinggul urang. Oh, iyolah. Oh, lah takana kini tu. Awak kini tu, corona kini tu. Karajo payah ni. Ah, cari. Nah, tu corona je. Payah, mungkin banyak corona kini. Ribo je, tiok ribo, payah kini, ah, caro ni tu. Apolah kato urang lai. Corona kini makin tibo makin banyak. Pai kalua jalan ditutuiknyo. Kalau tak buliah kalua lo, rumah jo gitu. Ah, tu ambo manangih waktu itu lai. Rumah sudah bayar dikit, rumah. Ah, ayo, rumah lah, ayo bayar, ayo bayar, talok dia dikit. Daging, sapo je tu, tu bali minyak je ni. Jual minyak tu, makan lagi, tu rumah. Corona kini rumah je lah. Ah, iyolah, rumah je lah. Ado tu ke, minyak je 10.000, 10.000 kan cukuik dah ko, je. Yo, pakai tu lo, je. Abih lah, je. Abih tu, ah, tangah ambiak je, boleh gitu, kan. Dibagi je, je. Yo. Mudah aja caro tu. Ah, assalamualaikum. Terima kasih ya. YouTube Rudi Karola, jangan lupa nonton. Subscribe ya channel Rudi Karola. Mantap. Oke. Lawak Minang.